Ça fait toujours plaisir de vous retrouver pour ce partage d'informations. Merci de rester fidèle à nos programmes. Messieurs, dames, dans ce journal, nous allons parler de la mise en œuvre du Fonds de la société civile pour l'éducation. Nous allons également parler de l'EMACI. Les parents doivent soutenir leurs enfants à l'adolescence, selon Barnabé Noulagbessi, le directeur exécutif de l'ONG JVS. Radio Horizon à Tivier sur 101.1. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, voici le développement des titres du journal. Dans le cadre de la mise en œuvre des activités du projet Fonds de la société civile pour l'éducation, la Coalition nationale togolaise pour l'éducation pour tous a organisé ce 8 décembre un atelier de renforcement de capacité des communautés à la base sur les objectifs du développement durable. Une vingtaine de participants venus de la région maritime ont assisté à cet atelier qui s'est déroulé au service de la planification à Tchévier. Madame Amaï Nakol de la Coalition nationale togolaise pour l'éducation pour tous. Nous sommes arrivés pour informer les organisations membres de la coalition sur les nouvelles thématiques de l'heure, à savoir les objectifs du développement durable. Puisque depuis août 2015, la communauté internationale a inauguré cette nouvelle ère et nous trouvons qu'il faut venir vers nos communautés pour leur apporter cette information et pour qu'ils se préparent aux éventuelles consultations en vue peut-être d'améliorer les problèmes qui minent l'éducation au Togo. Chercher quelques solutions d'approche. Les objectifs du développement durable 4 visent à favoriser et à assurer l'éducation de tous les enfants d'ici 2030. Pour ce faire, toutes les actions doivent être mises en œuvre. Tout le monde qui veut peut aller recevoir l'éducation et améliorer ses conditions de vie. Nous sommes une coalition qui a pour moyen d'action le plaidoyer. Donc, les informations doivent remonter pour que nous puissions savoir où canaliser notre plaidoyer pour que on puisse ensemble améliorer cette qualité. Nous savons que maintenant, le défi majeur, c'est la qualité de notre enseignement. Nous venons d'écouter Madame Amaï Nakol, facilitatrice à la Coalition nationale togolaise pour l'éducation pour tous. La voix du Zion. Et les grands problèmes au Togo aujourd'hui, c'est beaucoup plus les problèmes fonciers, mais attention, les problèmes liés à la transhumance n'épargnent pas aussi les localités du Togo. Abel Legrand, correspondant de Radio Horizon à Aného. Les populations togolaises rencontrent chaque année des difficultés de cohabitation avec les peuls nomades. La transhumance qui devait permettre d'avoir la viande de bœuf en abondance à un prix raisonnable se transforme souvent en pire cauchemar aux compatriotes et pour cause, les peuls laissent leur bétail détruire les récoltes de nos braves agriculteurs, produits champêtres obtenus au prix de dur labeur. À l'instar des localités togolaises, le village de Lomé dans le canton de Tado vit cette situation indésirable. Sylvestre est un fils de Lomé. En chômage depuis 8 ans avec sa maîtrise en poche, nous l'avons rencontré. Ça fait 3 ans déjà que les peuls arrivent et non seulement qu'ils détruisent les cultures, mais l'eau est la seule source d'eau qui reste pour le village, c'est-à-dire notre rivière, est souvent utilisée par les animaux. Vous-même, vous savez comment, si les bœufs rentrent dans l'eau et ils piétinent, ils défèquent dedans, et après ça, c'est ça que nous prenons, les enfants le prennent et ça cause beaucoup de dégâts, des maladies. Dans un village à côté, des peuls ont même essayé de tuer des gens. Ils ont tué même beaucoup de personnes. Parfois, la cohabitation entre autochtones et peuls tourne aux affrontements. Pour les populations, les autorités togolaises ne règlent pas à fond les problèmes de façon définitive. Elles sont accusées par les agriculteurs togolais de prendre parti pour les peuls nomades pour des raisons qu'on ignore. Sylvestre nous l'a confié. Mais si on est parti voir les autorités du milieu, alors ce sont les peuls plutôt qui essaient de payer et nos familles, les cultivateurs sont restés dedans parce qu'ils n'ont rien à faire. Et beaucoup d'entre nos frères ont été emprisonnés plusieurs fois à cause des peuls. De retour de Tado, Abel Legrand pour Radio Horizon, la voix du Sillon. Et nous remercions notre correspondant à Aného, Abel Legrand. La voix du Zion. À l'adolescence, le corps du garçon ou de la fille subit des changements physiques et biologiques. Ce changement est aussi remarquable dans leur comportement. À cette période, l'adolescent a le plus besoin du soutien et de l'attention de ses parents. Assistant Barnabé Noulagbessi, directeur exécutif de l'ONG Le Jourdain Vie et Santé, JVS. C'est depuis l'enfance que ça commence. Et à partir de mi-adolescence, les changements vont commencer par s'observer au niveau du jeune, tant sur le plan physique que psychologique. Donc, en ce moment-là, le parent au courant de tout ce qui se passe chez le jeune, sur le plan physique, essaie de voir ça parce qu'il y a beaucoup de choses qui apparaissent qu'on voit comme ça. Mais les choses qui se passent à l'intérieur de l'enfant seraient difficiles à déceler et c'est dans les comportements qu'on les voit. Mais il y a beaucoup de choses qui sont cachées. Si l'enfant ne s'ouvre pas, si on n'a pas créé le climat de confiance, que l'enfant puisse s'ouvrir et dire : « Ah, c'est ce que je pense, c'est ce que je voudrais faire, etc. » Arrivé à un moment, il y a ces sentiments et sensations biologiques et socio-psychologiques que l'enfant doit avoir. On ne peut l'empêcher. Arrivé à un moment, il va sentir être proche du sexe opposé. Nul ne peut lui refuser. Il va sentir être indépendant. C'est-à-dire, aujourd'hui, moi-même, je veux aller au marché, faire ceci, avoir 10 francs que de venir chaque fois vous demander. C'est ce qui arrive quand nous, on était au village. On décide qu'aujourd'hui, on va pas aller au champ du papa. Et on voudrait aller faire le métayage, avoir 500 francs pour acheter des sandalettes, etc. Mais les parents ne comprennent pas ça, crée toujours de distance parce que peut-être on a demandé, on ne pouvait pas nous acheter, ou bien souvent, on n'achète pas ce que nous préférons. Donc il y a tout ça là. Il faut les analyser et les comprendre. À cet âge, l'enfant a droit ceci. C'est pourquoi, pour arriver là-bas, les parents aussi ont besoin d'une éducation, de formation. Ils ont besoin de formation. C'est pourquoi actuellement nous, nous sommes en train de faire une formation comme ça à l'endroit des parents pour qu'ils connaissent les étapes d'évolution des enfants jusqu'à l'âge adolescent, jusqu'à l'âge adulte ou bien jeune, jusqu'à 24 ans, pour savoir comment les prendre, les contenir, pour les amener à une sexualité responsable. Barnabé Noulagbessi, assistant médical, directeur exécutif de l'ONG Le Jourdain Vie et Santé, JVS. À l'adolescence, les jeunes sont sujets à des rapports sexuels, parfois non protégés, qui ont de lourdes conséquences sur leur vie. Pour éviter ces situations qui peuvent entraîner des grossesses précoces ou des maladies sexuellement transmissibles, les ONG et structures impliquées dans le bien-être des jeunes conseillent la pratique de l'abstinence ou l'utilisation des préservatifs. Afeli Jeanne, chargée du projet Condomise au Centre national de lutte contre le sida et les infections sexuellement transmissibles. Quand nous parlons de la prévention, il y a beaucoup de choses qui rentrent dans la prévention. L'abstinence pour les adolescents, ça rentre dans la prévention. Mais aussi, il faut leur donner l'information exacte. Si ils doivent avoir des rapports sexuels, il faut qu'ils se protègent. Parce que si nous disons que nous ne voulons pas parler de préservatifs aux jeunes ou aux adolescents, jusque nous sommes en train d'occulter quelque chose qu'ils vont apprendre ailleurs. Le résultat de l'enquête démographique de santé a montré que les personnes âgées de 25 à 49 ans aujourd'hui, près de la moitié de ces femmes-là ont eu leur premier rapport sexuel avant 18 ans. Ça veut dire que nous, les parents d'aujourd'hui, nous avons eu les premiers rapports sexuels avant 18 ans. Est-ce qu'il faut continuer par fermer les yeux pour dire que nous, nos enfants, n'auront pas de rapport avant 18 ans? Je crois que nous sommes en train de déplacer les choses. Mais ça ne veut pas dire qu'on les encourage à avoir des rapports. Il faut leur dire, vous êtes élève, vous êtes apprenti, c'est d'abord vos études et apprentissages qui sont la priorité. Les rapports sexuels, vous avez le temps pour ça. Mais au cas où la fille est prise dans une condition où elle doit avoir des rapports, il faut qu'elle se protège. Jeanne Afeli est chargée du projet Condomise au Centre national de lutte contre le sida et les infections sexuellement transmissibles. La voix du Zion. Dernière tendance de ce journal et nous allons parler de la drépanocytose communément appelée hématie avec Dr Folie Gbogwe Ekoué, médecin généraliste au centre hospitalier régional de Tsévié. La drépanocytose, c'est une maladie, bien pour ne pas dire une anomalie, qui survient seulement chez la population noire. C'est dû souvent aux anomalies chromosomiques. Je dirais chez les drépanocytaires, il y a un problème lié à leur hémoglobine qui n'est pas bien formée. Donc c'est une malformation liée à leur hémoglobine depuis la naissance même. Donc souvent on l'hérite aussi des parents. Chaque être humain doit pouvoir faire son électrophorèse. Et quand tu le fais, la normale c'est AA. Et lorsqu'on a une malformation liée à ces hémoglobines, un devient S et le S chez deux êtres qui sont ensemble, dès qu'ils ont le trait S et ils se marient, ou bien le trait C, Ils transmettent ainsi la maladie à leurs enfants qui est soit SS ou bien SC ou soit CC. Il n'y a pas de cause à la drépanocytose, hormis la malformation dont je parle. Et lorsque les deux êtres ne se savent pas, AS par exemple, et ils sont ensemble, quand ils donnent naissance aux enfants, il y a une distribution de ces hémoglobines qui se font de façon chromosomique, c'est-à-dire depuis les gènes. Et là, c'est depuis la naissance, c'est la génétique qui décide du reste. Tu es O+, tu as une dame O+ également, vous aurez des enfants O+. C'est exactement pareil pour les hémoglobines. Vous êtes AA, tu auras des enfants AA. Mais quand vous êtes AS, AS, aussi bien la femme que l'homme, vous pouvez avoir des enfants SS. Ce n'est pas obligatoire, mais c'est un pourcentage de 25%. À chaque grossesse, tu as 25% de malchance d'avoir un enfant qui soit hémoglobinopathe SS. Donc ce n'est pas une maladie qu'on se contamine, non, mais c'est génétique. Comment se manifeste la maladie? La plus grande manifestation, la plupart des gens les connaissent, c'est des crises que les enfants font, qui vont surtout par les crises vaso-occlusives, comme nous les appelons. Et les crises vaso-occlusives se manifestent souvent par des douleurs des extrémités, des douleurs des membres supérieurs comme des membres inférieurs, parfois même des douleurs abdominales. Ils peuvent même aller consulter en chirurgie. Parfois, on opère même ces enfants ou bien ce genre de personnes pour des maladies chirurgicales, mais il n'y a rien là-bas. On ouvre, on voit qu'il n'y a rien et c'est lié à la drépanocytose. Donc, hormis ça, on a aussi des crises anémiques. Les drépanocytaires sont souvent anémiés compte tenu du fait qu'il y a une malformation sur le plan chromosomique liée à leur hémoglobine. Leur sang ne contient pas une quantité suffisante d'hémoglobine normale. Donc, à chaque 120 jours où nous renouvelons nos hémoglobines, eux, chez eux, le renouvellement ne se fait pas ou bien se fait très mal. Donc, ils sont tout le temps anémiés et ont besoin de suivre un traitement spécial et de se faire suivre très souvent. Il y a également d'autres crises qui sont un peu plus compliquées. Ça peut aller à des crises respiratoires comme des douleurs thoraciques et le manque de respiration, des difficultés respiratoires chez ces enfants et même aller au coma, parfois même au décès chez beaucoup d'enfants qui ne sont pas suivis. Puisqu'ils font souvent des infections à répétition, si tu ne les suis pas, la crise se déclenche et si on n'agit pas vite et ils ne sont pas suivis, ces enfants peuvent mourir. Selon Dr Folie, un bon suivi permet aux drépanocytaires de vivre longtemps. Ce n'est pas une maladie dont on guérit. C'est comme le diabète ou bien l'hypertension ou bien le sida. On ne guérit pas de ces maladies. C'est des maladies chroniques. Quand tu es asthmatique, tu es diabétique, tu es hypertendu, tu as le VIH par exemple, et tu suis les traitements, c'est des traitements à vie. Et ça rentre dans ce que nous appelons les maladies chroniques. Dès que tu nais drépanocytaire, il faut un suivi. Et quand on suit bien l'enfant et les parents suivent les mesures, l'enfant tombe moins malade. Ou bien la personne tombe moins malade et vit normalement comme tous les autres. Mais quand il n'y a pas de suivi, c'est là les complications surviennent et le décès peut s'en suivre. Le traitement est très simple. Et les conseils que nous donnons souvent aux gens, avant tout, ces enfants doivent suivre leur vaccination. Respecter toutes les vaccinations qu'il faut contre certains virus comme certaines bactéries, parce que eux sont enclins à avoir plus ces manifestations que chez l'enfant normal. Donc, à part les vaccinations, il faut une quantité suffisante d'eau par jour, boire assez d'eau, au moins 2 litres, sinon 2,5 litres d'eau par jour, pour éviter les crises, s'hydrater chaque temps. Même quand on est partout, même à l'école, même au travail, il faut s'hydrater au moins 2 litres d'eau, d'où vient 2,5 litres d'eau par jour. L'acide folique ne doit pas manquer chez eux. Ils doivent le prendre très souvent. Et au cas par cas, quand l'enfant vient pour les manifestations qu'il a, on passe par des antidouleurs, ou bien si c'est une infection, par les antibactériens, etc. Ou bien si c'est un paludisme qu'il a déclenché, on le traite également. Mais le premier traitement, c'est que l'enfant doit dormir sous moustiquaire imprégné, suivre bien ses vaccinations, boire assez d'eau, et puis le traitement qu'on prescrit à l'hôpital, qui doit prendre ça chaque jour, c'est à vie, pour pouvoir compenser ce manque-là et vivre en bonne santé comme les autres. Nous remercions Dr Folie Bogwe Ekwe, médecin généraliste au centre hospitalier régional de Thiévier. Notons que la drépanocytose est une maladie répandue. Elle est particulièrement fréquente dans la population d'origine africaine et selon les estimations, 50 millions d'individus en sont atteints dans le monde. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Gaëtan Amouzou. Retenez que dans ce journal, nous avons parlé de la mise en œuvre du Fonds de la société civile pour l'éducation. Nous avons également parlé de la drépanocytose et les parents doivent soutenir leurs enfants à l'adolescence, selon le directeur exécutif de l'ONG JVS, Barnabé Noulagbessi. Nous nous séparons avec cette citation de Socrate. Connais-toi toi-même, tu connaîtras les dieux et l'univers. Merci de nous rester fidèles. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo mixɔ míaƒe gbedonamewo kple ebubu ɣeyiɣia gade be míase dukɔme nyadzɔdzɔ le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Gaëtan Musu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivo Sylvain woe atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Gododo aɖe va eme le Tsevie hena numeɖeɖe ku ɖe ODD 4 ƒe ɖoɖowo ŋu. Ɖe nyɔnu nufiala hiã amegbɔnɔvi ɖe kpekpe ɖe eŋu le eƒe aƒemedɔwo mea? Nu kae nye emasi alo nuɖuidɔ dɔyɔla ɖe nu me? Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. CNEPT ƒe numeɖeɖe tsaɖiɖi si wòde tome le denyigba dzi hena numeɖeɖe ku ɖe ODD 4 ƒe ɖoɖoa ŋua va ɖo Etsevie yɔɖa ƒe ɣleti wuievelia ƒe ŋkeke enyia gbe, afi si woɖe nu me na Ƒugo nutome hatsotso nɔɖokuisiwo le. Aƒenɔ Ezunkpe Modesta, Sorad Togo ƒe tatɔ ɖe nu me ku ɖe gododoa ƒe taɖodzinu ŋu. Gododo ke mi wa taɖodzinu ke le sia enye bena mía échanger ODD 17 ke lia kudo ONG-wo, radio, association des parents d'élèves-wo ne woava yi gblɔ ne woatɔwo, ne woagblɔe na ame sia ame ba nya bena ODD wo li. Vɔa ODD 4 ye nyi éducation pour tous. Mi le di éducation de qualité. Ye Coalition nationale pour l'éducation pour tous gba kudo ebe partenaire financier ke nyi Fonds de la société civile pour l'éducation ke le basé le Dakar kudo ANSEFA wokpɔ bena ehiã bena egododo ya ba nɔ anyi ne woaɖe ODD 4 ke nyi be qualité de l'éducation ebe dze be ame sia ame ne ɖo accès ne sukulu yiyi même ne wogba si tsã egbe kafla amewo le yi zã suku le. Se mídi be na ame sia ame ne yi sukulu ne ba xɔ education nyuietɔa ye na be woɖe mɔ be kaka va ɖo egbe amegãwo xoxo tsã le yi sukulu ye womgbe be na amegãwo ŋgba nɔ ɖevi gbɔ le sukulu xɔme ba kpla nu. Heku ɖe nu si lalam wole le gododoa megbea, aƒenɔ Ezunkpe gblɔ be. Enu ke mi le dzi so ame kewo le kpɔ gome le egbɔa ye nyi bena radio kewo va ne woava yi kaka nya ne communauté ba se, population no se, ne woanya be objectif wo le ye objectif 4 ye nyi éducation tɔ ne woagblɔe na ame sia ame. Association des parents d'élèves tsã wo la va yi gblɔ ne woatɔ ne nene be nya ba kaka le communauté me. Teacher tsã la va yi gblɔ ne woatɔ ye wo la gblɔe ne sukuviwo. Meka ne ameawo trɔ yia, ne wova yi kaka nya meme le axome, ne woɖo axome zi ɖeka gblɔ be CNTEPT wɔ gododo ɖe gbea, enya ya ye wogblɔ na mí eya. Donc wogblɔe na amea ke si te tsã la va yi gblɔ na ame ɖe kpɔa, ŋka ɖe edzi be nya la kaka le région maritime me. Esiae nye Aƒenɔ Ezunkpe Modesta, Sorade Togo ƒe tatɔ ƒe enumeɖeɖewo. Nufiafia alo hehenanadɔ nye dɔ xɔasi aɖe le edɔwɔɖuiwo dome eye ewɔla aɖewo siwo nyea nyɔnuwoa to vovo na wo ŋutɔ ƒe viwo hehea, woganana hehe ame bubuwo tɔ. Aleke nyɔnu nufialawo alo hehenalawo te ŋu wɔa nufiafiadɔa ɖe du kple ƒomedzikpɔkpɔdɔ. Aƒenɔ Danklu Afi Virginie, Ʋeme Suku Groupe D dzikpɔla, eɖe nu me ku ɖe nufiala nyɔnu ƒe kuxiwo le woƒe dɔwɔwɔ me ŋu. Titsia be do anyi dɔ ɖea, ne mi dze gɔmea, evena viɖe. Vɔa ne mi le dzi kaka miabe enu kpakpla kudo leke wole kpɔ ɖeviwo ɖo kpoa, eva mana do na mi. Vɔa ese nu viɖe ɖo ke ŋutia, titsia nyɔnuya, Mu ɖo tan ɖe kpekpe ke la nye be vovo be be gamo. Ɖo ke ŋutia ne mi kpɔ ɖeviwo vɔ le suku keke ne mi ɖo axomea, mi ɖo la ɖa nu. Papa la ɖu nu, ɖeviwo la ɖu nu. Eye wo la klɔ agba, wo la kpɔ ɖeviwo leke wo ɖu nu ɖo, leke wo la kpla nu ɖo keŋ gbe la trɔ yi sukua. Wò ŋutɔ tsã dɔ ko la trɔ wɔ na ɖeviwo trɔ mea, wo la trɔ kplɔe la xlẽ kpɔna bena ɖe enu ya leke enyoa, eya leke edze wò sɔ la ɖe, enyo yi la te ŋu wɔa. Kpɔa mi kpɔna game o, gaɖome tsã ne wogbɔ ne wɔ vɔa, wo ma te ŋu mlɔ anyi ŋutɔ tsã dã lɔ. Kaka wo la ɖa nu vɔ kpɔa la gba trɔ ƒo 14 heures, wo la le si kpɔ la trɔ yi sukulu. Le aƒenɔ Danklu ƒe numeɖeɖe nu la, togbɔ be enua sesẽ hã la, yewowɔnɛ eye yewo srɔ̃wo hã wosea nu gɔme na yewo. Nye mle dɔa mea mlɔ 21 ya kpɔa mtrɔ zu amegã xoxo le dɔa me. Edɔa ve vɔa ne wò ŋutɔ le dzi kaka ne wova nya leke wòle awɔe be la zɔ na wòa, wòle ate ŋu wɔe. Ne mi gbɔ va axome ga ɖo me 17 heures a, wòle ato asime keŋ gbe la yi axome. Fifia nu ko wòle aɖa, wòle a-prevoir da ɖi, wòle ati da ɖi ne woyi axome kpɔ wòle aɖa nu. Vɔ ko ɖa nu vɔa, wòle a-corriger cahier, wòle wɔ fiche kaka wòle avɔ nuɔ vɔ. Ava le si kudo tɔwoa, gaɖemea mi ŋgba te kpɔna journal ŋutɔ tsɔ o. Alo fɔfɔ me keŋ gbɔ la va se journal nu. Vɔa ema do mi. Fifia dzidzɔ na mi be mi wɔ 20 ans, mi kpɔna mia be viwo nyi étudiant. Eɖewo trɔ zu fonctionnaire, ne wokpɔ mi lekea, wole aga ɖe mɔ, wole aƒu du, wole akisi nɔ maîtresse, maîtresse alo directrice. Edzɔna dzi na mi ŋutɔ be míabe viwo le réussi. Ke dze dɔ dzia nye kpɔkpɔ vinye ɖe kpe ti mɔ dzi o. Ɛɛ mía ame ɖewo mía srɔ̃ nyi fonctionnaire a, wonya leke edɔa yina ɖo. Ko wo ŋutɔ yi sukulu kpɔa, wonya leke enua kpata yina ɖo. Donc wosena egɔme na mí. Le gake me mí ɖo temps la ɖa nu tsɔ wɔa, ah wotsɔ ne mí kpɔ ti ɖea mí ɖuna kpɔa, a mí sɔ wɔna nenea. Womedona tukaɖa na mí o, wokpena ɖe mía ŋuti. Gaɖome ŋutɔ tsɔ kpɔna ɖeviwo ne mí le ɖa nu, ɖeviwo le fa via, woléna ɖeviwo kudo mí. Heku ɖe amegbɔnɔvi ƒe kpekpe ɖe ame ŋu le dɔawo wɔwɔ me la, Aƒenɔ Danklu gblɔ be. Ne wonyi nyɔnu titi alo nyɔnu fonctionnaire a, bɔnu ya hiã na mí kpoe. Ɖo ke ŋutia mía titiawoa, mí sɔna bebevi sɔ yina dɔ me o. Woɖo la xɔ bɔnu ne wodza dzo yi edɔ mea, bɔna la kpe ɖevia gbɔ nɔ. Bɔna la na xome ne wogbɔa, ela kpe ɖe ŋuti wòle aɖa nu la wɔ kaba kaba kaba. Vɔa mu dɔ kpata bɔnu la wɔ. Le esi efia bɔna mate ɖo nye ku srɔ̃nye baba na mi o. Bɔna mate ɖo míabe xɔ ga me o. Bɔna mate ɖo akplɔ ne srɔ̃nye o. Ne nye mu vo oa, ela te ɖo akplɔa. Vɔ mu nyi gasiagame o parce que ne ɖati bɔna be ne ne wɔ ŋɖe kpekpea, peut-être ansuwo be nya ye. Ne nye va le ga ɖe me oa, ke be va le ɖo aba ne srɔ̃nyea, ne ɖo aba vɔ kpɔa, woabe ŋutɔ ne mlɔ aba dzi. Donc ŋɖo le ya, bɔnu ya ehiã ne fonctionnaire ɖe kpekpe. Vɔa mu dɔ kpata mi la dati ɖe bɔnu be woawo kpoe la wɔ. Míatɔ míwɔ gbogbotɔ tsã la wɔ viɖe kpe ɖe mía ŋuti. Kpɔa bɔnu ya hiã ne femme fonctionnaire, surtout femme enseignante. Aƒenɔ Danklu ɖo aɖaŋu na nyɔnu nufiala yeyewo kple esrɔ̃tɔwo gblɔ be. Nya ke mato na mía nɔvi nyɔnuwo ke dze dɔ dzi fifia nyi be, yewoado dzi ŋɖe kpekpe be gɔmedzedzea be vena. Vɔa woanɔ gogo woa dada ko wodze dɔa dzi keŋ gbɔ wova be leke wowɔnɛ ɖo, leke wowɔnɛ wote kpɔna papa ku ɖeviwo le axome, leke wowɔnɛ keŋ gbe te wɔna sukulu tsã be dɔ. Ne wogogo mí kpɔa mí la nɔ nɔ conseil kpɔa wotsã wola va nɔ si ye míɔ ke nɛnɛ woma ɖo problème le asuxue o, woma ɖo problème tsã le dɔ me o. Mía nɔvi ŋsu kewo nyi titsawo be srɔ̃a, nuke mato nɔ nyi be woalɔ̃ asrɔ̃wo be nya gbɔ. Woanɔ kpe ɖe woa ŋuti le axome ne wokpɔ be ɖeviwo le fa vi. Surtout ne wofɔ fua, enu tina kɔ na ame kabakaba. Woŋgba gblɔ be woawo kpoe la ɖa nu na yewo o. Be ga ɖewo me wotsɔ la te ɖa nu, mama tsã la ɖu. Wowo tsɔ la te nya wobe nuwo ga ɖewo me. Be mu nyi mama kpoe la nya nu akpɔ anyigba wɔ ŋɖe kpekpe o. Be míetsã mí nye ame siwo ke nene. Donc lɔlɔ ko wola sɔ na mía, wola te wɔ dɔ wɔ ke woma se veve oa. Esia nye aƒenɔ Danklu Afi Virginie Ʋemesuku Groupe D dzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Nugɔmesese, dzidzɔkpɔkpɔ, ŋkɔgbedede kple zɔɖeɖe le ƒome me tsoa ƒomea tatɔ ƒe nuteƒewɔwɔ kple lɔlɔ̃ si wòɖo na ƒomea gbɔ. Ɣeaɖewoɣi la, ƒometatɔ aɖewo ƒe vitɔ kple srɔ̃tɔ nyui nyenye manya nana ƒomea ƒe ŋkɔgbedede va zua kuxi si hea masɔmasɔ ɖea srɔ̃ƒea. Nɔnɔme kae anɔ vitɔ kple srɔ̃tɔ nyui si hafi ƒomea naɖe zɔ? Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusu ɖe go. Evitɔ nyuia alo srɔ̃ nyuia eɖo la nyi ame ɖe kee la na kpɔwɛ nyuie le ƒomea me eye la kpɔna enuwo be ɖɔɖɔɖo. Gbɔdɔdɔ be nya gbɔa eɖo la nyi ame ɖe ke la kpɔna enua gbɔ. Ne nua mele me oa, wote tu asã, wote wɔ nuɖekpe ne nyɔnua, wowɔ nuɖekpe kpo. Nuɖuɖu be nya, manye ame ɖe vitɔ nyuie nuɖola alo srɔ̃ nyuia axɔ gakpoa etsi ba me. Nya be ese mɔlu lea, gali lea, ete lea, ami lea, ɖeviwo be nuɖuɖu tsi ɖe woxɔea, eɖo la kpɔ nuwo gbɔ. Ne woayi vɔa, eɖo la gba kpɔ ɖeviwo be sukulu be nya ye le veve ɖe, ana tutuɖo nyuie ɖe ɖeviwo. Egbea sukulua ye nyi nu ke mi le ɖu egbea. Evitɔ nyuia eɖo la dɔn viɔ ɖo mɔa dzi. Ame ke nye nuteƒewɔla, e ame ke la lé be ne yebe ahaƒutia, ela kpɔe be dedienɔnɔ le ƒomea me. Ne etukaɖa gba dzɔ le wo ame evea dome tsã, ela nye ame ke la te dze agbagba la na ne be tukaɖa ne ba fa ne lɔlɔ vavã ne ba sẽ ku le srɔ̃ɖela ame evea dome. Ame ke kpɔna eviawo be hiãwo gbɔ kekeŋ le sukulu be akpa dzi, lãmesẽ be akpa dzi, ela na ɖeviawo be ŋgɔyiyia alo aɖo taɖodzinu nyuie ɖe ɖe ebe viwo, akpɔ ɖeviawo be ŋgɔdede ɖeke ebe viwo aɖe taɖodzinu ke musɔ ɖo nenem be viwo dzi o ye be la nɔ hlɔ̃ la kutriku be nene be taɖodzinu aɖe ba va eme ne nene be ɖeviawo. Ela na lɔlɔ tɔxɛ ɖe la nɔ ƒomea me. Tukaɖa ɖe kpe ma ne tukaɖa gba do me ɖa tsã nene be tɔe la nye ame ke la teŋ ana nene be tukaɖa ne ba ɖe ŋkume ɖa ne lɔlɔ tɔxɛ ɖe ɖekawɔwɔ ela na ɖekawɔwɔ ba nɔ ƒomea me la lé ƒomea ɖe asi. Esiae nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe ego. Bague de mariage alo srɔ̃ɖesigɛ dodo enye nɔnɔme tɔxɛ aɖe si dea dzesi ŋutsu alo nyɔnu srɔ̃tɔ le trenɔwo dome. Gake egbeawoa, srɔ̃ɖesigɛ dodo va zu ame sia ame ƒe enunyawɔ eye amewo vevietɔ nyɔnuwo le edom le woƒe dzodzro nu srɔ̃maɖetɔae. Nu ka ta amewo tsɔ esrɔ̃ɖesigɛ dodo wɔ nudzrowɔ? Dumevi aɖewo woɖe nu me. Wola te nyi srɔ̃tɔ fifi ta míɔ mi mu wɔ mariage o lo. Kpoa wola va nɔ yi, wola dzra ɖo nyuiɖe ava nɔ yi. Ame ɖe la kpɔ ya sɔ be tugbedzevi alo ŋkpɔ ɖe srɔ̃. Ela be ya aɖe fu nɔ. Kpoa ne wotoe nɛ be yeɖe srɔ̃, amea mle dza xɔ si. Bague wa le prouver bena ame ya a esrɔ̃tɔ be nyi. Eye ele vovo tsã, wola te de ɖe alɔ ɖe dzi. Ke ne wokpɔ woanya be ame ya ŋkpɔ ɖe srɔ̃, jeune vie ye be nyi. Vɔa ne wodoe ɖo alɔ ke dzi ye esrɔ̃tɔwo donɛ ɖo kpoa, amewo ŋgba ɖena fu na ame leke o. Ame kewo ŋutɔ mle mario a, enu tui kpɔ ke be subir a, ŋgba dzi be nyusu ɖe kpe ne gba ɖe fu na donc ela sɔ bloquer, ela nɔ nɛnɛ. Enua ŋuti ame geɖe fifia jeune viwo geɖea peut-être ela ɖo copain vɔa ŋkpɔ dzi vi o. Ame buwo ŋgba nɔ ɖe fu nɔa, ela do bague wa. Le akpɔ nyɔnuvi ɖewo ɖe gbɔdome, wola do bague. Vɔ kasi na do baguea, ese le ŋuti kple susu be Ne ame yi ke do bagi ma le kpɔ ko anya be srɔ̃tɔe. Fifia dzodzro, wosɔ dzodzro se le edome vɔ mesɔ gbe nenema. Le kpɔ nene ƒe dzi ma le abe srɔ̃tɔe vɔ me srɔ̃tɔ ko wodo bagi ma va sɔ fiɔ wotsã le kpɔ vɔ mesɔ nene. Ele abe gbevɔe sẽŋue ma. Dɔléamee nye ame ƒe futɔ eye dɔwo va bɔ ale gbegbe. Wo dometɔ ɖekae nye emasi alo nuɖuidɔ. Nu kae nye nuɖuidɔ? Aƒetɔ Foligbɔgbɔe, dɔyɔla le Tsevie dɔyɔƒe gã ɖe nu me. Nuɖui alo emasia alo drepanocytosa enyi dɔ ɖe ke woxɔna le etɔ ku nɔ gbɔ. Ne etɔa ŋɖe míeyɔna be electrophorèse, wogblɔna AA alo AS alo SS. Ame sugbɔ menye wa yɔ vɔa ewa tsã be analyse le míwɔna. Ne wowɔ nene be analyse ye wònyi AS ye srɔ̃wò alo nusua nye AS nyɔnua tsã nye AS-a alo nusua nye AC nyɔnua tsã nye AC-a, wola te dzi vi ke la nyi SS alo nyi SC alo CC fã. Ye fume nuɖui zena le ɖevia gbɔ le wa. Vɔa ne fi ke wova yi na ɖevia wa be A gbaloa, ɖevia la nɔ nyuie ɖe, ŋdza nɔ lé nene be doɔ. Donc edɔa mía gome kpɔa, woxɔnɛ le ametɔ ku amenɔ gbɔ ye. Dzidzime be dɔ be nyina, womebanɛ le ame ɖekpe ŋuti o. Heku ɖe ale si nuɖuidɔ ɖea ɖe goa, dɔyɔla gblɔ be. Ne masɔe le ɖeviwo gbɔ tutu gbã, ne bebevia, mi la kpɔ bebevia, evi, avi kpo va nɔ fã, ela nɔ se veve, ɖevia mate pɔmpo vɔa ne ɖevia shi viɖea, ela te pɔmpo fã. Gbegbotɔa, vevesesea sona afɔ me, abɔ me, alɔ, wola nɔ ve ɖevia kaka la te va te ŋutɔ tsã fã. Adɔme tsã la te ɖui kaka wola te va be yewoa va da kakla, woakpɔ be nuke le dzɔ le ƒodoa me ma, nuɖui kpoe nane wɔm tsã. Lãmeve, lãmeɖuɖu, lãme la nɔ ɖua me, akɔta tsã la ɖu o alo gbɔngbɔn la nɔ tsi ƒo na woa, enye nu gãwo ke zena. To vo ne woa, ehun tsã la te ƒu na amea kekeŋ fã, amea la he kekekekeŋ. Alɔme la xe nɛ alo ŋkugɔme la xe nɛ kekeŋ alo ŋkuvia la bia la bia sigbe ŋtisi ene biana jaune. Ne dɔ agba sẽ ŋua zozo tsɛ la te va nɛ fã vivɔ la va nɔ wɔe la dzi amea dzi vɔa vevitɔe nyi be vevesese enyina nu gã ke nɔna emea sɔ kpe ehun ke la ƒu na amea. Le Aƒetɔ Gbɔgbɔe ƒe numeɖeɖe nu la, doa wodanɛ, vɔ mevɔna le ame ŋu keŋkeŋ o. Nene be dɔa wodanɛ vɔa mevɔna le ame ŋuti o. Dɔ wa le sigbe ɖeke sida, wola kpɔ sida nɔ egbe me ye wola nɔ nu atike nene alo wola kpɔ ayiɖɔvivi be dɔ alo tension alo be asthme le ŋutiwò nene. Nene be dɔ nyi dɔ wɔn. Ne eva na woa, wola nu atike wola nɔ nyuie ɖe. Gaɖe me wola va ɖoa wola nɔ basa hɛhɛ wola gba va wola nɔ kpɔ edziedzi kpɔ ŋutɔ la nɔ nyuie ɖe kaka. Dɔyɔla ɖo aɖaŋu ku ɖe afɔ si dɔ sia lélawo aɖe ŋu. Bon, nu ma ƒo to ɖo na mía fofo ku mía dadawoa enyi be nene be dɔa ŋgba nyi dɔ ke le wuame egbe o. Sã ye ke amewo mɔ ŋdze ŋuti o wa manya eye ke wu amewo sã. Egbe mea ne wodzi vi ɖe ke nuɖui le ŋutia kpɔ nyi dɔ baɖa ɖe kpe fi o la alo la be tsitɔ be dɔ be nyi godo o ao. Nene be dɔa ese ɖeka ke le ŋutia kpe nyi be eviwo aɖo anɔ va kɔndzi amia nɔ kpɔɛ nɔ edziedzi ke ye ne suivi ya gbe le wogbe le ɖe ŋku ɖe ɖevia ŋuti nyuie ɖe kpoa wo ŋutɔ tsɔ le ƒo to ɖo na ɖevia ba nɔ nu atike ku ba nɔ nu si sugbɔ si be ɖeke le ɖe ɖoa alo ba nɔ dɔmudɔ gɔme alo ba si abɔtɔ nyuie ɖe kpoa eviwo la nɔ nyuie ɖe nɔ. Ne ga ɖe mo va va na le zi ɖeka le ƒea me ke ɖevia la te va lé dɔ vi ɖe fã si be ame kpɔtɔe tsã nene. Ne va nenea, wola va kɔdzi kaba ne míate kpɔ egbɔ. Ne zozoe va na ɖevia, mianya kɔdzi vava kaba mi ŋgba ɖu tã le axome o. Ne mi nɔ axome viɖe efu me hũa gba ƒu na wu sã. Wola kaka wola va va wola bɔ va do hu nɔ parce que hũa ɖiɖi sugbɔ. Donc ame ne be amewo nɔna nyuie ɖe kaka woatrɔ la ɖe srɔ̃ la dzi vi la shi la nɔ nyuie ɖe. Ame ɖewo lia woyina kaka yina ƒe blaade sigbe ame kpɔtɔewo nene, ƒe blaadre wɔn nuɖe dɔ wɔn ewuna ame godo. Edɔ wɔn no gbe le kpɔ nyuie ɖe kpoa ŋgba le wu ame egbe me o loo. Egaɖo aɖaŋu ku ɖe afɔ si amewo aɖe do ŋgɔ na woƒe srɔ̃ɖeɖe. Ne amewo dza ɖe woa nɔnɔa, ele veve ɖe be ame sia ame, si gbe ɖeke ame sia ame egbe me wole dzagba le wɔ sida be lɛnvia be analyse keŋ gbɔ le ɖe woa nɔnɔ nenea, ele veve ɖe be ame sia ame tsã va wɔ nene be analyse-a ke míyɔna be electrophorèse de l'hémoglobine-a. Wola va kɔndzi ne wogbe biɔ kpoa mexɔna ga ɖe kpekpe o. Wola wɔe woŋtɔ la nya ziɖeka ne AA ye wònyea, ne AS wònyea, ne AC wònyea, wola nya. Ku nyɔnu ko ɖa ɖea alo nusu ko ɖa ɖea, mia kpata mi nya vɔ. Mi nya nu ke le nɔ te kpɔ mia. Ne mi nyɛ nenea, ne mi dzime me viawoa, Mawue nana, Mawue nua na nuɔ te tsana, miawo mi ma te gblɔe ɖe kpekpe o. Ne Mawu na, ne va ve me tsã, ne mi xɔe ne mia ŋutɔ mi nya kpɔa, mi la te nɔ kpɔ ɖevia, ɖɔkita la nɔ kpɔ ɖevia na mi kaka ɖevia la shi nyuie ɖe. Mi ma gblɔ godo be ne ame ame eve do go nyi ASAS kpɔa, agbe woa nɔnɔ kpɔe o. Ne woa ŋutɔ kpɔe be yewo lɔ̃ yewo nɔnɔ, yewoa nɔ ɖo dua, wola te nɔe fã vɔa, ɖekpo ɖo la. Wo ŋɖo la dzidzɔ atatsi wa ɖekui o. Ɖo la ɖe wa ɖekui kaba ne woate kpɔ ɖeviawo ne ɖeviawo anɔ nyuie ɖeka sɔ yi. Esiae nye dɔyɔla Foligbɔgbɔe, dɔyɔla le Tsevie Dɔyɔƒegã ƒe numeɖeɖewo. Azɔ míanɔ anexɔ le Lac nutoa me ase míaƒe hadɔwɔla Abel Legrand ƒe numeɖeɖewo ku ɖe Fulaniwo ƒe enyawo ŋu. Togoviwo kpena fũ veviɖe le Fulaniwo be nya me. Edziedzia ne game su ye Fulaniwo va edua mea, dzidzɔ be nyina na ameɖewo be enyi la, ela nanyi le agbɔsusu me le dua me ye yewo la ple le egawo dzo ɖe dzi. Vɔa edziedzia ne Fulaniwo va ɖoa, tagbã be nyina na Míabe agbledelawo ɖo nu ke ŋutia, Fulaniwo edziedzia wokplɔna woabe nyiwo ye wovae ɖuna enuku na amewo le agble. Leke be nuku yawoa, amesiame nyae be ke ŋgbɔ la kpɔe la da agble ase veve adze ade nyuiɖe. Enu yawo le dzɔ le Togo be duwo kpata me ye ke míyi tado lɔ̃ mea, míkpɔe do dzesi be enu baɖabaɖa ya le dzɔ le leke be dua me. Kɔdzo Akpan ele nye agbledela gã ɖeka le tado lɔ̃ me. O gbã kɔbo nɔ mi keke nɔ Eyi tsa egbe tse nɔ edagble yɔ. Agbe kpɔkɔtɔ bo ne fulani aɖu aɖu nɔ kekekekekeke na wokplɔe do keke tsɔ va xo tso anu be benyi ye ye xoe nyi wo yɔ. Eh anagbe trɔ. Togoviwo kpɔnɛ be woabe tatɔwo alo amɛkewo le kplɔ dua, womele kpɔ nya ya gbɔ tutututu sɔ yi gunu o. Wokpɔnɛ gaɖome tsã be ne Fulaniwo va yi kpɔ amegãmegãwo kpoa, wosona kodzo na woe ye amɛkewo ŋutɔwo le dagblea yewo gble nuku na. Woawo gba le na tuna ga ɖewo me ɖo ga alo la so nya gbegble nɔ be woabe nya munyɔ yɔ la trɔ yi axome. Woabe nuwɔ ya efiɔ kɔdzo akpã enyi vevesese gã ɖe nɛ. Eye esama wòtsã ɔ abiɔ kɔ se abe Fulani tsɛ yi va ɖu bonɔ le yɔ Fulani lɔ ŋutɔ yi wa kpɔɛ. Ke xɔe nɔ sama tsã yi wa sun dzi. Mi se nyɔ ɖeka ni sɔmɔ Fulani ɖeka so abɔ ne mi miɔ nɔ ɖeka. Ɛɛ enuɔ wa ɖɔ nuɔ lɔ ne ɔɖe be ya yi ado ŋsu gbɔ ayi o gbɔ ɛɛ enya tsi o kpɔ tsã kpatsa o kpɔ tsã wa da kpatsa no wa kɔ ekoro mi aa nɔ sɔ ebe ya yi dziɖuɖu gbɔ be Fulani wa ŋutsetɔ koroe lekeleke kpɔa tsɔ tɔ dzi kekekeke ɛ Fulani wotɔ ya dzɔ. Enuku ne ɖo bome bia agble kutuka kutuka agble bafo ɖetsi egbe me bia ayu tsɔ mi do keke Fulani ɖu gbã ka ayu nɔ mi wa nɔ o gble bo nɔ wo hu ɔle yɔ préfet ani vɔ ɔkele keke mɔnɔgodu le gbe me Fulani ya nɔ do ɖe lɛ wa yɔ préfet keke ava o kpɔ tsɔ nu nene kpa mi data ɖe nu tse mia wa ino wa ɖe ko ɖe vɔ na bɔ nu kpom. Kemi gbɔ so tado lɔn mea, imbi mia manya ya kudo Radio Horizon La Voix du Zion be todzinɔtɔ Abel Le Grand so anixɔ ye sɔ gbea ɖo ɖe mi. Abel Le Grand ƒe numeɖeɖe siawoe awu miaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu. Míedo akpe ne miaƒe etodzinɔnɔ Gaëtan Muzu yenɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea, Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe tsɔ na mi. Mía aɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ be gododo aɖe va eme le tsevie hena numeɖeɖe ku ɖe ODD 4 ƒe ɖoɖowo ŋu. Ɖe nyɔnu nufiala hiã amegbɔnɔvi ɖe kpekpe ɖe eŋu le eƒe aƒemedɔwo mea? Nu kae nye emasi alo nuɖuidɔ dɔyɔla ɖe nu me? Miate ŋu ase míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo le Facebook, Radio Horizon, La Voix du Zion, Tsevie Monde kpakple Monde Fertile dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe dzi yi nyuie. Bye bye.